Xıdo çəndən yole, ğudrətədə ucalmış bə. Har şey sə ğəşənge. Vəştən əçəy ğudrətiku votdə. Osmonən əçəy dasti koyku qəp jeydə. Ruj bə ruj əçəy qəpi jeydən. Şəv bə şəv əy tanıtmış kardən. Osmoni yaratmış kardeyədə Xıdo həmən zəminiş yaratmış karde. Peşə zəmini qardiku insonış yaratmış karde. Bo yaşamış be bəy nəfəsiş doy. Məhəbbətinə Xıdo insonış ıştə ğudrətədə yaratmış karde ki, dəvon ünsiyyətədə bıbu. Bəvədə əvon bə Xıdo vey nez bin. Bəy vey ehtiram nişo doydəbin. Jıqo yaşamış be dost bə jeni şəytoni tərəf aldamış bə ruji dəvomış karde. İ ruj jeni bəvon ğədəğən bə meyvəş harde. Peşə əvış bə merdijən doy. Bı qıno qorə insonon bə Xıdo dim oqardin, dıştə roy şin. Bı çımi qoronə Xıdo insononış çı vəştiku didərgin eğande. Xıdo bə insononış ijən rəhmış oməy. Əvonış ve pidə be. Əy hiç vaxt ıştə yaratmış kardəyonku co bej nıpiyəy. Əgər Xıdo bə insonon bə çəvon qınon qorə cəzoş doə bənə bəy, ə muğəddəsə Xıdo çı həqqi mənbə be əzni? Xıdo ıştə muğəddəsə kitobədə ım dınyo azad karde qorə bə planış nişo doy. Çı Xıdo plani həqqədə İbrahim peyğəmbəri iminci xəbəş be. İbrahim peyğəmbər pokə odəm be. Xıdo bəy sıxanış doə be ki, əçəy nəsli çı dıyo ğumi osmoni ostofon saysən ve bəkə. Xıdo bo İbrahimi imoni yoxlamış karde qorə bəy əmrış karde ki, ıştə zoə ğıbon bıdə. Əvən bə Xıdo tabe be, əçəy votəş karde. İbrahim peyğəmbər bəştə zoə çaxo rost kardə vırədə, çı Xıdo qıləy mələk əçəy navədə zühurış karde. Əçəyku bə Xıdo bə tars, itaətkarətiş vinde. İbrahim ıştə səy rost kardeyədə kuli dılədə qıləy ğuçış vinde. Əy ım ğuçış ıştə zoə əvəzi ğıbonış doy. Peşə Xıdo bə İbrahimi nişoş doy ki, ğuç və bəy oxşarə həyvonon ğıbon doy çı insonon qıno muvəqqəti ebədo. Ta ki Xıdo ıştə əsıl ğıbonış vığande. Qıno insononış Xıdoku dəro eğandə be. Ğıbonən insonon de Xıdo bə əloğə bərpo kardə be. Muğəddəsə kitob qıləy insoni bə dınyo ome, əçəy bo çəmə qınoon əsıl ğıbon beku nıvıştə. Çoknə ki ğuç çı İbrahimi zoə əvəzi ğıbon doə be, Jıqoən ım şəxs çı həmə insonon qıno əvəzi ğıbon doə bəbe. İnsononən de çəy vasitə xılos bəben. Ə şəxs insonon de Xıdo həmişəlik barışmış kardə Məsih be. Əv bə dınyo nıomə həzo soron bənav peyğəmbəron çəy həqqədə ve çiyon nıvıştə be. İsaya peyğəmbəri ıştə kitobədə çəy de möcüzə moku be həqqədə nıvıştəş be. Qıləy bakirə kinə bə əğıl bəmande və çəy əğıli nom ruhani mənoədə Xıdo zoə bəbe. Mixeya peyğəmbərən çəy Betlehemədə moku be həqqədə navədə xəbə doəş be. Zəkəriyyə peyğəmbər əçəy çı həy səpe bə Yerusalim omeku, çı Yəhudə nomədə bə şagirdi bəy xəyanət kardeku nıvıştəşe. Yeşəya peyğəmbər Məsihi kardə şeyon həqqədə ımoni votdə. Çı Xıdo məs kardə şəxs bə kosibon şoə xəbə, dıli aşə kəson şəfo, bə əsarətədə bə kəson azadlığ, Xıdo insonon xılos karde vaxti rəse həqqədə xəbə bədo. Bəvədə Məsih ki be? İminci əsrdə İsa peyğəmbər oməy. Bəzi odəmon zınəşone ki, peyğəmbəron vote odəm əve. Bəvədə əçəy həyat bənə peyğəmbəron votəy be? Həqiqətənən İsa çı əmandə peyğəmbəronsə üstün be? Əmə ısə çəy həyati həqqədə bə hekayə bəvindemon. Im hekayə bəzi şahidon de ıştə çəşonşon vində. Peşin Muğəddəsi kitobədə nıvıştə bə. İyo aktyor İsa roli bardə. Əncəx hiç qılə aktyor bı roli layiğ ni. Imşon bə çə qorə kardə ki, əmə İsa Məsihi həyati bəsədəşəmon, çəyku ibrət peqətəmon. Teofilis, mı çəmə arədə bə hər şey bə tı nıvışte lazım zındəm ki, tınən ım məktubi handeədə əsl həqiqəti vinde bızniş. Roma hukumdar Sezari və kral Hirodi dövrədə Xıdo ıştə qıləy Cəbraili nomədə mələkış bə Nəzarət şəhəri çı qıləy bakirə kinəto nıvğandışe. Çəy nom Məryəm be. Mətars, Məryəm, çunki tı Xıdo navədə lütf pəydo kardə. Tı bə əğıl bəmandeş, ıştı zoə bəbe, çəy nomi İsa bənoş. Im çoknə bəbe, mı pakirəm? Muğəddəs Ruh ıştı səpe bəbe, bə çəy qorə bəştı muğəddəs əğıli Xıdo zoə bəvoten, çəy dərgəhi oxo nıbəbe. Həmin rujonədə Məryəm bə Yəhudiyə şəhəri şe, de Elizabeti görüşmüş be qorə bə Zəkəriyyə kə oməy. Elizabet! Məryəm! Tı xəş oməş! Tı həmməsə ve xəy dıvusə. Tıku bə əğıl baxtəvəre. Mı ıştı səlomi Məsihədə, mınədə bə əğıl şoku pelıve. Çımı con Rəbbi ucaltmış kardə. Çımı ruhən çımı xiləskər Rəbbədə şo bedə. Çımı bəpeşt bütün nəslon bə mı baxtəvər bəvoten. Nəzarət şəhəri bütün cəmaət xəbərdar bıbu ki, de Sezar Avqusti əmri Qaliley və Yəhudi əraziyədə bə bütün odəmon siyahi qətə bıbu. Həmə bo ğeyd be qorışıq bəştə moə-moə şəhər bışun. Peşo Məryəm deştə pəvəndi Yusifi bə Yəhudi Nəzarət şəhər şin. Əncəx Betlehemədə bo mande mənzol jın nıbe. Əvon bo hıte təviləjon pəydo karde. Bə ərəfədə şanqo çı di kənoədə ıştə pəsə suri çaş kardə çobanon hestbin. Bəvədə Xıdo qıləy mələk çəvon tono zühurış karde. Imruj Davudi şəhərədə şımə xiləskar Rəbb İsa Məsih boku bə. Çobanon tojə moku bə korpə iminci vinde və çı xiloskori həqqədə bə şoyə xəbə iminci zıne ğorış vitin. İ həftə peştə əğıli sınnət karde mərasim be və çəy nomjon İsa noy. Yusif de Məryəmi əğıljon bə Yerusəlim bo ziyarət karde barçone. Bəvədə məbədədə qıləy salihə odəm hestbe. Bəy əyon bəbe ki, əv Məsihi nıvində nıbəmarde, çəy nom Şimon be. Ya Rəbb, tı deştə sıxani ısə ıştə nokə azad kardedəş. Mı ıştı bəmı doə xılosım vinde. Im əğıl çı Xıdokoy. Xıdo bəşmə xəy bıdo. De Musə ğanuni əvon ıştə kojon bə vırə rosne peştı çı Yerusəlimo bə Nəzarət şəhər oməyn. İsa 12 yaşdə biyədə Yusif de Məryəmi əvjon bə Yerusəlim bə Pasxa bayrəmjon barde. Əvon bə dumo oqardiyədə İsajon cin karde. Əvon bə çəy ğoruş bə şəhər oqardin və seminci ruj əvjon məbədədə de yolə odəmonjon vinde. Görəsən ım əğıl çikiye bı jıqo? Əv Nəzarətoy, nıznəmoni əviyoy. Bıbaxşən, əv əğıle. Əvon bəy heyran bəbin. Çımı balə, tı jəqo boçi karde? Iştı pən, mınən bo tı vey narahat bimon. Boçi narahat bəbiyon? Zındə nıbiyon ki, mı ıştə pə votəy kardənim? Əv dəvon bə Nəzarət omeku çı Xıdo və insonon vədə de hikməti yol bedəbe. İmperator Tiberiusi podşəti 15-minci sori, Cudo məholi yol Pontis Pilati, çı Qaliley hukumət Hirodi, keşiş Anans və Kayfasi vaxtədə Xıdo sıxan səhrədə bə Yəhya peyğəmbəri rəsəy. Əv peşo bə İordan oməy və qınon bağışlamış be qorə vaftizi təbliğ kardəbe. Qınonku dəro bıbən, vaftiz bıbən. Xıdo şıməni bəbaxşe. Yeşaya peyğəmbəri kitobədə nıvıştə bə ki, səhrədə i kəs elan kardə: Rəbbi roy hozı bıkən. Əçəy dəvardə ron duz bıkən. Dəon həmməy pur bəninin. Təpon, halon həmo bəninin. Çatəron duz bəninin. Çolonən pur bəninin. Dınyo həmə Xıdo rəhmi bəvinde. Çiç bıkəmon? Ha, bıbu, çiç bıkəmon? Şımə, ey yavə nəsıl! Oxo əmə çiç bıkəmon? Bə əmə komək bıbe, bə komro bışəmon? Çiki dı qılə şəy heste, çəy qıləy bə kosibə odəmi bəpe bıdəy. Çiki harde heste, bölmüş kə. Məllim, əmənən vergiçimon. Çiç bıkəmon? Vergisə artıq tələb məkə. Əmənən soldatimon. Çiç bıkəmon? De zu hiç kəsi puli məstənən. Bə hiç kəsi böhtan məğannən. De maaşi rozi bıbən. Bıvot, tıniş Məsih? Mı de ovi vaftiz kardəm. Əncəx i kəs omedə, əv çımısə vey yole. Mı əçəy ayağobiyon teri dəvastə layiğ nim. Əv şıməni de Muğəddəs Ruhi və otəşi vaftiz bəkə. Əçəy yabə çəykuy. Əv qandımi çı sıməku co kardə. Mığəddəsə Ruh göyərçini formədə çı İsa səpe oməy. Osmono jıqo sədo oməy: Tı çımı çokə zoəş, mı tıku rozim. İsa ıştə koy başlamış kardeədə 30 yaşış hestbe. Əv çı Yordan oqardeədə çəy con de Muğəddəs Ruhi pur be. Peşe şeytoni əvış çöli-biyabanədə 40 ruj imtahanış karde. 40 ruj əy hiç çiz nıharde. Şeyton bəy votdəbe: Əgər tı Xıdo zoəş, ın sıği bə nun peqordın. Nıvıştə bə: İnson de nuni ne, de Xıdo ha sıxani bəjiye. Peşe şeytoni bəy bütün dınyo podşohətiş təklif kardışe. Mı bütün zu və sərvəti bə tı bədom. Har şey çımıne. Mı bə kim bıpiyo, əy doy bəznem. Tı bə mı ibodət bıkor, peşe har şey ıştı bəbe. Nıvıştə bə: əncəx bə Xıdo ibodət kən və bəy xıdmət kən. Peşe şeytoni əvış bə Yerusəlim barde, əyo məbədi səpeş bekarde. Əgər tı Xıdo zoəş, ıştəni çığınən saru şodə. Çünki Xıdo votdə ki, əv bəştə mələkon əmr bəka, əvonən tıni ğorumiş bəkan, ıştı lınqonən bə sıği nibəqni. Nıvıştə bə: Şımə ıştə Xıdo sınəmiş məkən. Peşe İsa bəştə yol bə Nəzarət şəhər oməy. Salam əleykum. Salam əleyk. Şəşminci ruj əv bə adəti qorə bə sinaqoq oməy. Əv jon van karde ki, Yeşəya peyğəmbəri kitobi bəhande. Rəbbi muğəddəs ruh çımı səpe. Xıdo mınış bo kosibon şo karde vığandə. Mı vığandə bəm ki, bə əsiron azadlığ, bə kuyon çəşi işığ bıdəm. Mı əzob kəşə kəson azad karde və Rəbbi insonon xılos kardə ruji elan karde oməm. Çokə qəp şeydə? Imruj yazın hissə duz beşe, çoknə ki Məsəyone. Yazı duz beşedə? Bəçəy qorışıq iqlə Məseh əy karde bəzne. Əmə çoknə bəznemon? Onsuz çımı bən bəvoteyon. Tı bo ıştə çarə bıkə. Həmən bəvoteyon ki, Kafernaumədə kardə şeyon tı ıştə məholədə bıkə. Bə şımə votdəm, hiç peyğəmbər jən ıştə yolədə ğəbul kardəni. De sıxanon İsa ıştənış bənə Məsihiş təqdim karde. Əncəx yəhudiyon əvjon bənə Məsihijon ğəbul nıkarde. Əvon İsajon çı rıjo şodoyjon piyey, əncəx əv cəmati əraku dəvarde və bəştə ro şe. Peşe əv bə Qalileyə Kafernaum şəhəri oməy. Har orədə Roma hukmronəti bə milləton məlum be və cəmati pedə be Məsih əvoni çı zulmiku bıroxnə. Xıdo ğıvvət bıdo. Sağ bı, müəllim. Şimon, lotkə ışteye? Əlbəttə. Əv əməni tərk kardedə? Qəp bıjən, tı qəp bıjən. Bo əmə qəp bıjən. İsa, qəp bıjən. İ kərə dı kəs bə məbəd bo dıvo karde şedə. Qıləni fərisey, əqlən vergi qırdə bıkə. Fərisey boştə ıştəni jıqo dıvo kardedəbe: Xıdo, bə tı ve şukur kardəm ki, az bənə co kəson acgöz, beinsof ya bevəfa nim. Ve sağ be ki, az bənə bə vergi qırdə bıkə nim. Az rujə qətedəm, ıştə ğəzənci dadəyi nəzr doydəm. Vergi qırdə bıkə kənoədə mande və hiç ıştə səş səpe rost nıkarde. Iştə səş enomne peştə votçe: Rəbb, bə mı rəhm bıkə, yazığim. Bə şımə votdəm ki, çı fərisey ne, çı vergi qırdə bıkə dıvo ğəbul be. Ki ıştəni sari qətdə, əv yol bəbe. Ki ıştəni yol qətdə, alçalmış bəbe. Şımə bə dıyo nığılə vırə bışən. Peşe ıştə toronən bə dıyo şodən. Ey müəllim, dəvardə şəvmon ko karde. Hiççi qətemon nıznəy. Bəştı sıxani az ımi ijənən bəkam. Yağub, Yəhya! Yəhya, Yağub, nez bıbən, bəmə komək bıkən, rəbən. Omə nibəznəmon, əmə moy qətdəmon. Im vəse. Im vəse. Rəbb, çımıku co bi. Oxo çımı qıno veye. Tı həni mətars. Çımı bəpeşt odəmon bə Xıdo ro bəvar. Çımı tono bıən və bəmı quş dən ki, şımə rujqar çok bıbu. Rəbb çanə bəşmə neze, əy axtar kən. Bıdə bevəcon ıştə royku və həxsızon ıştə fikironku dast bıkəşon. Bıdə bə Rəbbi ro bıqardon. Əçəyən bəvonış rəhm bo. Bəvoni bıbaxşo. Şımənən dınyoədə şo bıbən. Dəkan, əv ha, əv omedə. İso, İso, lovə kardəm, çımı kinə peroxın. Rəbb, rəhm bıkə. Əçəy 12 yaş heste, əv mardə. Boy, boy, dı mı boy. Cayrus, mıni bıbaxş. İso! Əv həni marde, şımə məllimi narahat məkən. Tı ısə mətars. İmon bıkəş, əvən çok bəbe. Məvəmən. Əv mardəni, əv hıtə. Korpə, səpo bəşt. Bəy rə harde bıdən. Xahiş kardəm. Şımə ımi bə hiç ki məvotən. Peşımi İsa vergi qırdə kardə vırədə nıştə Mattə Levi nomədə i kəsi vinde. Tı de mı boy. İsa bo dıvo kardışe və bütün şəvış bə Xıdo dıvoş karde. Maştə-maştə əv bəştə 12 qılə şoqirdon tono oməy. Peteri nomədə bə Şimon, və çəy bıə Andrey, Yağub, Yəhya, Filip, Bartolemey, Matta, Tomas, Halafay zoə Yağub vətənpərvər bə Şimon, Yağubi bıə Yəhuda, bəpeşe xain beşə Yəhudə İskaryot. Kosibon, şo bən. Xıdo səltənət şıməne. Esə vəşi bə kəson, şo bən, si bəbeyon. Esə bəmə kəson, şo bən, bəsıreyon. Şıməni təhqir və bəşmə nifrət kardeyədə, şo bən. Bə Rəbbi qoşıq bəşmə yəvə voteyədə, şo bən. Şımə jıqo vəziyyətədə şo bıbən. Çumki Xıdo tono şımə mukafat yole. Çəvon babonən de peyğəmbəron jıqojon kardəbe. 16, 17, 18, 19, 20. Həmə əvon ome. Çoknə yəni həmə əvon ome? Yazıq bo esə varlı bə kəson. Çumki şımə rujqər rahate. Əy varlı beş bedəniyə, əv axmaxe. Yazıq bo esə sırə kəson holi. Şımə bəbəmeyon. Bəşmə çoki qəp jəyədə bıtarsən. Çəvon babonən de dəvıcə peyğəmbəronjon jıqo kardəbe. Esə mı bəşmə votdəm. Iştə dışmenonən bıpiyən. Bəşmə nifrət kardə kəson çokiyəti bıkən. Bəşmə lənət kardə kəson xəy dıvo bıdən. Ki tıni təğir kardə, bəy dıvo bıkə. Bəşmə iqlə dimi şillə jəyədə, ə qılə dimiyən bıqordın. Əqər ıştı pencəyi peqətdən, şəyən bıdən. Ki tıku çiçiş pedə, bıdə. Əqər şımə jışe peqətdəbun, şımə əyəni məstənən. Çoknə pedə ki, de şımə rəftor bıkən, şımənən jıqo bıkən. Tı əqər tıni piyəkəson pedəbusə, tı boçi xəy dıvo bəstej? Qınokoronən jıqo kardedən. Bə tı çokiyəti kardə kəson çoki kardəbışsə, tı boçi xəy dıvo bəstej? Qınokoronən jıqon. Əv çoknə bəy qıni bəzne? Əv dəy qəpən jəydə. Notəmizətiye. Ne. Iştə dışmenonən bıpiyən. Bəvon çoki bıkən. Təmənnasız bəvon ğarz bıdən. Şımə mukafot vey bəbe. Çumki şımə Xıdo əğlon bəbeyon. Hətta əçəy bə naşkironən rəhmış heste. Rəhmin bıbən. Çumki çı Xıdo rəhm vey yole. İsa, əməni xılos bıkə. Muhakimə məkən ki, şımənən muhakimə nıbıvon. Hukm məkən, bə şımənən hukm nıbəbe. Bıbaxşən, şıməniyən bəbaxşen. Rəbb, əməni bəştə ro okrın. Bıdən, şımə Xıdo bə şımə bədo. Şımə çanə bıdon, ənə Xıdo bə şımə bədo. Ku bə kuy ro nişo doy nıbəzne. Əqər nişo doy, əvon dıynənən bə çol ebəqnen. Boçi ıştə çəşədə doy vindəniş, co kəsi çəşədə puşi rə seçmiş kardəş? Rəbb, ro nişo də. Tı bəmə qərəkiş, Rəbb. Tıni bə dınyo vardə, yol kardə moə bəxtəvəre. Çı Xıdo sıxani məsə kəson bəxtəvərin. Bəy əməl kən. Zınem pedə, ım kiye? Tı çiç vote bəzneş? Im Məsihe? Im farisey İsəş bo harde dəvət karde. İsən bəçəy kəy şe və bo harde nışte. Əğlon, bışən, nıməsəne? Məsedon? Rəbb, əvon hejo dəcələti kardən. Əv çiç kardə? Zındənim. Əv çiç kardedə? Əqər ım odəm peyğəmbəresə, bəpe bızno ki, bəy nez bə jin kiye. Və əçəy çanə yavə qınonış heste. Şimon, mı çok zındəm əv kiye. Tı bəmı quş bıdə. Dı kəs bə iqlə pul doə kəsi ğarzxo bedə. İ kəs 500, əqlən 50 qumuş ğarzxo be. Hiç kəsi ğarz doy zındənıbe. Əy ğarzış nıpiyəy. Çəvonədə ki əy vey bəpiyeje? Çəvonədə çiki ğarz veye, əvən əvış vey bəpiye. Duz votdəş. Im jeni vindəş? Bəştı kə omiyədə bo çımı lınqon şışti ov nıdoy. Imsə deştə çəşi aston çımı lınqon şıştə və deştə muyon hışk kardə. De mı dimaçoni nıkarde. Mı omoy ki, ım çımı lınqon maçə kardə. Çımı sə de zeytuni ruyəni məst nıkarde. Əysə bə çımı lınqonış ətır jəy. Bə şımə votdəm. Əçəy yolə sevgi qorşəv, çəy qınon veyni baxşə bedən. Ki kam bağışlamış bedəbusə, əçəy sevgi kam bəbe. Iştı qıno baxşə bin. İmoni tınış roxniye, səlomət bi. İsa Xıdo dərgahi barədə xoşə xəbə yaymış kardəbe. Çəy 12 kəs şaqird və noxəşi kurəxə dı-se kəs jen dəybin. Maqdalin nomədə Məryəm, Hirodi ğərəvulçi Huzani jen Yohənna və Şoşanə. Qaliley hukumdar Hirod vaftiz kardə Yəhyəş bə türmə dənış. Çunki Yəhya çəy ıştə bo jeni se bəy qədəğən kardəbe. Çiç bə? Əmə bə Nain rəsiyədə camaat qıləy mard bardəbin. Im qıləy beşuyə jeni zoə be. İsa jeni vindeyədə yazığətiş omə. Əy bə tabuti dastış jəy və votşe: Zoə, bəşt! Və mardə bəju be. İsa əvış bə çəy moə doje. Bəy bıvot: Tı çı vaftiz kardə Yəhyətı odəmiş, ya co kəsi çəş bıkəmon? Müəllim. Müəllim. Vaftiz kardə Yəhya votdə, əmə co omə kəsi çəş bıkəmon, ya həmin odəm tı ıştəniş? Çiçon vində, çiçon məsə, bə Yəhya xəbə bıdən. Koron vindən, şılon pıyedən. Bə mı şubhə nıkardə kəson baxtəvən. Mıni rost kə. Bə çımi qərəğ beşi. Tı ısə vinde zındəş? Mı ısə vindəm. İ kəs ıştə tumi kaştero beşəy bənən. Əv tum peşandiyədə bəzi tumon roysə, lınqon jiyədə eqındən. Kəfşəni kijonən əvoni hardedən. Bəzi tumonən bə sığon arə eqındən. Əvon tiji je peştə hışk bedən, çumki rutubət bedəni. Əmandəyən bə bıron arə eqındən. Teğon dəvon bərobər yol bedən. Peşe əvon sutdən. Bəzi tumonən çokə torpağ eqındən. Tum çok yol bedə və məhsul doydə. İqlə tum 100 kərə ve bedə. Müəllim, cəmati arədə de məsəli boçi qəp jədəş? Çı Xıdo yolə ğudrəti sırri həxədə zıne bə şımə nəsib bə. Bə co kəson har şey de məsəli rəsedə. Əncəx məsedən, bəsə dəşdənin. Çı məsəli məğz ıme ki, tumon Xıdo sıxanonin. Roysə bə tumon Xıdo məsə odəmonin. Əncəx şeyton çəvon dıliku Xıdo sıxani rədd kardedə ki, əvon imon nıkən və xılos nıbun. Bə sığon arə iqlə tumon Xıdo sıxani məsə kəsonin ki, əy de şoy ğəbul kardedən. Əncəx çəvon rişəjon ni və i muddət imon kardedən. Peşe imtəhon beyədə royku qardedən. Teğon arədə bə tumon Xıdo sıxani məsə kəsonin. Əncəx dınyo var-dövlət, kef, cah-cəlalon çəvon çəşon qətedə. Əvon səmərə doydənin. Çokə torpağədə bə tumon isə Xıdo sıxani məsə kəsonin ki, əvoni dıli-coni ğəbul kardedən və əvon hejo səmərə doydən. Hiç kəs fəşə lampə səpe edoydəni, ya ənə niyo kardedəni. Əy əçəy vırədə noydə ki, bə kə dəşə kəson ruşnə bıvindon. Çiç daldədəy, əçəy səpe obəbe. Çiçi səpe edoə bə, əv pəydo bəbe və bə ruşnə bebəşe. De diqqəti quş bıdən, çumki çiki heste, bə iyən doə bəbe. Əncəx çiki nije, çəy umi kardə ən qədəliyə şeyən çəyku sə bəbe. Müəllim, ıştı moə de ıştı bıvon betonədə çəş kardən. Tınjon vinde pedə. Çımı moə və bıvon çı Xıdo sıxani məsedən və bəy əməl kardən. İ ruj İsa deştə şoqirdon bə lotkə penışte və votşe: Boən dıyo bə tərəf dəvardəmon. Və lotkə şiyədə əy həni barde. Müəllim! Müəllim! İsa! Əmə məhv bedəmon! Əmə batmış bedəmon! Bəmə komək bıkə! Əmə xılos bimon. Konco şımə imon? Peşo əvon dıyo bə tərəf, de Qaliley vəvəvə mandə Qadar məholi şin. İsa, Xıdovəndi-aləmi zoə, çımıku çiç bedə? Lovə kardəm, bəmı məqın. Iştı nom çiçe? Leqon. Rəbb, xahiş kardəm, mıni bə uçum şo mədə. Bıdə bə xoqon dılədə şom. Bıdə bışom. Hey, oqar! Hey! Hey! Çə odəmi cınon Oqar! çəyku bə xoqon dəvardin. Çığın, rədd bıbən! Sehirbazon, rədd bən! Çı vıronuku rədd bən! Rədd bən! Qin bıbən çığın! Bə xorə bışon, de şımə bomem. Bıdə mınən bom. Tı bə kə bışi və çı Xıdo kardəyon qəp bıjən. İsa deştə şagirdon bə Betsayda dəroqnin. Camaati ımış məsəy dumo əvon şin. Şanqo bəsəy Peteri votşen: Müəllim, Tı ım odəmon bığand. Bıdə bışın bı ətrafədə bı diyonku harde biyən. Çəmə mandə vırədə bo harde hiçi ni. Şımə ıştən bəvon harde bıdən. Cəmi iyo penc qılə nun, dı qılə moy heste. Ey dınyo sohibə Xıdo, bəştə yolyəti qorşoq bə dınyo bərəkət doəkəs tıniş. Im möcüzəye. Im çoknə bedə? Cəmoət mıni ki zındə? Bəzi odəmon vaftiz kardə Yəhya, bəzi odəmonən tıni İlyas, ə mandəyonən votdən ki, navkonəni peyğəmbərondəş ijənən oqardəş. Bəs şımə mıni ki zındən? Tı çı Xıdo Məsihiş. Şımə ımi bə hiç ki məvotən. İnsoni Zoə bəpe vey əzob bıkəşo və əv rədd kardə bəbe. Peşe əy bəkışten, seminci ruj bəju bəbe. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Şımə ındə ki de mı omeş bedə? Mı de tı omem pedə. Əncəx bıdə bışım, bə kədəkiyon bıqınom. Iştə dasti xıştisə noəkəs bə dumo dəkardə bısə, bə Xıdo xoş nıbəşe. Ki de mı omeş pedə, ıştə barədə fikir nıkə. Har ruj ıştə çarmıxi peqəto, dumo mı bo. Iştə coni çaş kardəkəs əy qin bəkə. Kom odəm ıştə coni bo mı doydə, əy xılos bəkə. Əgər inson dınyoədə har şey ğəzənc kardə və ıştə coni məhv kardə bısə, çəy faydə çiçe? Çımı və çımı sıxanoku utanmış bə kəsiku peşe İnsoni Zoə zıhur kardeyədə utanmış bəbe. Çı pə və mələkon huzurədən jıqo bəbe. İnanmış bən ki, iyo bəzi kəson hestin, Xıdo dərgəhi nıvində nıbəmardin. Peşe İsa, Peter, Yəhya və Yaqub bo dıvo karde bə band şin. Dıvo kardeyədə əçəy dim dəyiş be və əçəy oləton işıq doy-doy sipi bin. Birdən dı qılə merd vəy zühurış karde. Çəvonədə qıləy Musa, əqlən İlyas peyğəmbər be. Tı Xıdo kom bə vırə bərosneş? Yerusəlimədə bəmardeş. Əvon şiyədə Peteri bə İsa votşe: Məllim, çok be əmə iyo bimon. Se qılə kumə tumo kəmon. Qıləy ıştı. Peter qəp jəyədə bə həvo dim qıləy avə oməy. Avə vindeyədə şoqirdon həmə tarsən. Peşo avəku jıqo sədo oməy: Im çımı seçilmiş bə zoəye, bəy quş bıdən. Məllim, məllim, lovə kardəm bəşmı zoə, komək bıkə. Əv çımı tək əğıle. Bəştı şaqirdonım lovə karde. Nıznəjone. Ey ıştə roku qardə imonsə nəsıl. Mı çanə de şımə bəbem və çanə səbr bəkam? Əy iyo biyən. Çəy dimən dəyiş be. Im möcüzəye. Bənə Yəhya tınən bəmə dıvo karde umid. Jıqo dıvo bıkən. Ey çəmə piyədəki Pə, nomi muqəddəs kətə bıbu. Iştı ğudrəti bo. Bıdə dınyoədə ıştı irədə bıbu. Çəmə nuni bəmə ruj bə ruj bıdə. Tı çəmə qınon bıbaxş. Çunki əmənən bəmə ğarsxo bə kəson baxşedəmon. Əməni imtihaniku diyəro bıkə. Əməni şəriku diyəro bıkə. Bıpiyən, bəşmə bədon. Axtərkən, pəydo bəkəon. Kəybə bıkuyən, bo şımə obəbe. Ki xahiş bıko, bəy doə bəbe. Nəvə kəson pəydo bəkən. Bo ha kuyə kəsi kəybon okardə bəben. Şıməndə kom pə bəştə zoə nuni əvəzi sığ bədo? Yanki moy əvəzi mor bədo? Ya çı moğnə əvəzi bəy qanqal bədo? Şımə yavə bebe, bəştə əğlon çokə şiyon doy zındəbunsə, və çəmə osmonədə bə Pə çəyku piyə kəson çanə ve Muğəddəs Ruh bədo. Bə şımə votdəm, şımə çiç bəhayən, bəy fikir məkən. Çiç ta bəkayən, narahat məbən. Həyat hardesə, bədənən olətisə bənave. Şımə bə puton dəkən. Əvon nə kaştən, nə dıvedən, nə ambojon heste. Xıdo bəvon doydə. Şımə çı putonsə ve-ve dəyəriniyon. Şıməndə ki de narahat be, ıştə umri dıroz karde bəzne? Əgər ımi karde zındəniyonsə, boçi bo co şeyon fikir kardedon? Bə zanbəğon dəkən, çoknə yol bedən. Əvon zəhmət kəşdənin. Hiç Suleymaniyən ıştə izzətədə bənə bəvon takardəş nıbe. Əgər Xıdo bə otəş şodəni bə kəfşəni ələfon jəqo bəzəmiş kardəbusə, şıməni çəvonsə əniyən ve bəzəmiş bəka. Ey kəmə imoninon. Çəmə imoni vekə. Əgər dənə ğardəli tumiyol imonon hestəbo, bı toqlə doy əmr bəkayən: ıştə vırəku beşi və bə dıyo beşi. Əvən bə şımə tabe bəbe. Bə qıno bardə sınağon omənin. Vay ımi vardə kəsi holi. Korpə əğlon bə yəvəro okırnesə, bə çəvon qi qonə sığone haşte və bə dıyo şodə ve-ve məsləhəte. Bə Xıdo imon karde çoknəye? Əv jıqoy ki, i kəs ğardələ tum peqətdə və ıştə mılkədə kaştə. Peşə tum yolə do bedə və kijon çəy səpe lonə bastedən. Mı zındənim əv çiç qəp jedə. Oxo boçi tı de qınohkoron i vırədə harde hardedəş? Bə sağlamə odəmon həkim qərək bedəni, həkim bo noxəşone. Mı çokə odəmon bə tobə vankarde omənim, bo qınohkoron oməm. Xıdo dərgəhiku qəp bıjən, əv çoknə bedə? Ey qədə suri, mətars. Çumki şımə pə ıştə səltənətız bə şımə doy pedəje. Iştə har şey bəhvətən, bə kosibon bıdən. Cənnətədə bo ıştə xəzinə qırdə bıkən. Vay əvon hiç vaxt xərob nıbəben. Dızdon bəvon qıne nıbəznen və mırqonon əy xərob karde nıbəznen. Şımə dövlət koncoy, dılon vay bəbe. Ey jen, tı noxəşi qorə xəj. Əy diyə bıkə. Əv çok be. Im mecizəye. Əv çok be. Şukr bə Rəbbi. 18 sor səlmon bəbi. Əmə həftə şəş ruji ko kardəmon. Həmon rujonədə har şey karde bəbe. Əncəx şəşminci rujon ne. Ey dedimon! Şıməndə ki şəşminci ruji bəştə həyvoni ov doku, ya bo əy yem ekardeku təmom dast kəşdə? Imən çı İbrahimi nəslikuy. Şəytoni əvış 18 sor zəlil oqətə. Əv bəqəm şəşminci ruj şəfo se nıbəzne? Ey çokə məllim, əmə bo əbədi həyot səy çiç bıkəmon? Bə mı boçi çok votdon? İqlə Xıdavəndi aləm ıştən çoke. Şımə ğanunon zındon. Pozğunəti məkən. Odəm məkıştən. Ğəsdə mı hiç kəsi şər məğandən. Bəştə pə-moə hurmət bıkən. Mı cohilətiku bımon həmmə əməl kardəm. Tı bəpe qılən şey bıkəş. Iştə har şey bəhvat, bə kosibon paylamış kə. Bıdə ıştə cənnətədə xəzinə bıbu. Peşe dumo mı boy. Əmə tacirimon, varlimon. Bə Xıdo dərgah dəşe bo varinə odəmon çanə ve çətine. Çı varinə odəmi bə Xıdo dərgah daxil be dəvə darzəni hıliku dəvardesə çətine. Bəs ki xılos be bəzne? Bo insoni mumkun nıbəşiyon bo Xıdo mumkune. Xıdo yoləti oxo dəqiq konco bəbe? Xıdo səltənət jəqo omedəni ki, əy vinde bıbu. Hiç ki vote nıbəzne: Dəkə, əv vəyoy, əv iyoy. Çumki Xıdo dərgah şımə dılədəy. İ vaxt bome ki, arzu bəkəyon, kaş insoni zoə rujonım vinde zınə bəbəy. Əncəx nıbəvindeyon. Avə çəxiyədə çoknə osmoni dimi ruşin kardəbusə, insoni zoən omeyədə əv jəqo bəbe. İminci əv vey əzob bəkəşe və ısətnə nəslonən əy rədd bəkən. Zəmini və osmoni bə yox beşe, çı Xıdo ğanuni ən qədə hissə qin besə vey hostone. Bə şımə votdəm, peyğəmbəron, kralon şımə vindəşiyon vindejon pedə be, nıvindcone. Əvon jıqo məse pedə be, nıməsəjone. Çiç bıkəmon? Yazıon çiç votdən? Əvoni çoknə bəsədəşton? Iştə Rəbbi Xıdo deştə bütün dıli, deştə bütün coni, deştə bütün ğıvvə və deştə bütün ağli bıpi. Iştə hamsiyən bənə ıştə bıpi. Duz votdəş, bımon əməl bıkə, bəjiyəş. Kiye çımı hamsiyə? Əsgəron ne. Bəs Sezar çoknə? İ kəs çı Yerusəlimı bı Yeriho şedəy bənən. Ğuldıron əy qətdən, lut kardən, kuyedən, niməcon oqətdən. Təsadufən qılə kahin de roy şedəy bənən. Əv əy vində, royku qardedə. Çı həmin royku Levi məholo bə i kəs dəvardedəy bənən. Əvən əy vindedə və bəy komək kardəni. Əncəx Samariyəku bə i kəs çəğın dəvardəy bənən. Əy vindedə, bo əy yazğətiş omedə. Əv bə həmin odəmi nez bedə və çəy yarə zeytun və şərbət ekardə və dəbastə. Peşəy bəştə həy peçandə və kəsnisə bardə. Və çə vırəy sohibi pul doydə və votdə ki, əgər bə şımə artığə pul lozim bıbu, mı bə dumo oqardiyədə ijən bədom. Çı se kəsədə ki bə ğuldıron dastə qinə odəmi çokə hamsiyə be bəzne? Bəy komək kardə odəm. Şımənən jəqo bıbən. Ax. Koy məbən, bıdə əğılon çımı tono bon, bəvon məqınən. Çumki Xıdo dərgah jıqonçikone. Bə şımə duzi votdəm ki, ki Xıdo dərgahi bənə əğılon ğəbul nıko, əv hiç vaxt vəy daxil nıbəbe. Im əğıli ki bə çımı qorşi ğəbul kardə, əv mıniyən ğəbul kardə. Mıni ğəbul kardə kəs mıni vığandə kəsiyən ğəbul kardə. Şımədə ki ən saruye, əv ən yol bəbe. Im çiçe jıqo? Hey, əvon ki? Çığın Nəzarətşə İsa dəvardedə. İsa! İsa! Davudi nəsıl, bəmı rəhm bıkə! Bo tı mı çiç bıkəm? İjənən vindem pedə. Bıvin. Iştı imoni bə tı şəfoş doy. Mı vindəm. Mı vindəm. Mı vindəm. İsa bə Yerusəlim şiədə cəmaəti əvış qırd qətə be və çəyku xahiş kardəbin ki, bəvon xilasi roy nişo bıdə. Xıdo dərgahiku bəvon xəbə bıdə. Im həğiğətən peyğəmbəre. Rəbb, müəllim, komək bıkə. Ya Rəbb, əməni xılos bıkə. Şukur bə Xıdo. Rəbb, duzə ro nişo də. Cəmaət əy bənə Rəbbi ğəbul kardəbin. Yerihoyədə Zəkkay nomədə qıləy vergi qırdə bıkəy hestbe. Ve varin be. Əbbo İsa vinde qorişığ bə do beşəbe. Ə odəm vergi çiye? Zəkkay, rəsarişe. Imruj ıştı kədə bəmandem. Çımı? Ki çəy kədə mandeş bəpiye? Zəkkay İsa çikonə zındə? Qıştən. Doydəm. Iştə vari nimə bə kosibon. Əgər bə ki yavətim kardə, bəy ço kərə ve çoki bəkam. Mı bəy inomış be zındənim. Vergi qırdə kardə kəs ıştə ğarzon doydə. Imruj bı kə ğurtulış omə. Çumki ım odəmən çı İbrahimi nəslikuy. İnsoni Zo bo azmış bəyon axtar karde və azad karde omə. Quş dən. Əmə bə Yerusəlim bəşimon. Peyğəmbəron çı İnsoni Zo həqqədə nıvıştəyon duz bebəşen. Çumki əy bə bütpərəston dast bədon. Əy bə ləğ bənon. Əv təhqir bəbe və bə çəy dimi tu bəkən. Peşə əy bəkuyen və bəkışten. Se ruji peştə əv bəju bəbe. İsa ıştənən zındəbe ki, əv bə insonon qıno qorşi Yerusəlimədə kıştə bəbe. İjənən vəyo şe. Ve odəm bə çəy ome qorə sevinmiş bedəbe və bəy poçço votdəbe. Rəbb, bəştə şagirdon bıvot tam bıjənon. Bə şımə votdəm, əgər əvon tam bıjənon, peşe zəmini sığon zıvono bəkən. Sakitəti, şoy, sağlıq. İsa bə Yerusəlim nez be. Bəy rəsiyədə bəməy. Hiç nıbu. Tı ımrujədə bəştı sulhi qoşo bəşeyoni zınə bəbəy. Ruj bome ki, ıştı dışmenon tıni və ıştı əğlon qırd bəqəten və bə şımə əzob bədon. Divonarədə şıməni məhv bəkon. Tıni və ıştı əğlon və ıştı dılədə sıği-sıği səpe nıbəhaşten. Çunki tı Xıdo bəştı koməq omə vaxti nıznəy. Yerusəlimdə bə məbəd çı ibadətgahisə ve bə vıjori oxşə doydəbe. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nıvıştə bə ki, çımı kə dıvo kardə vırəye, əncəx şımə ın dızdon lonə kardə. Əv çımı molon bardedə. Mahaştən, mahaştən. Qəravulçiyon vankən! Qəravulçiyon vankən! Camaat İsa bənə poçço ğəbul kardəbe. Bəçəy qorşox bəzi siyasi və dini rəhbəron narahat bəbin. Mı jıqo zındəm ki, camaat bəy bənə poçço dəkardə. Poçço? Ha-ha-ha! Dilənçiyon, dızdon poçço. Jıqonçiqon ve bən, əvon omən tələbjon kardə. İjən şən. Kor məbən, ruj bə ruj çəy təlim yayılmış bedə. Camaatən əy ğəbul kardə. Votdən, əv poççoye. Esə dəkən, bə şımə votdəm. Əqər ım odəm ijən əməy narahat bıko, bo şımə yağ bəbe. Əv duz votdə. Qaliləyə bəyəndıje vaxte. Yəhudi dindaron və sibirişon İsa arəku peqəte qorşox bə i vırə qırdə bəbin. Çunki yəhudiyon arədə İsa şagirdon ve bəbin. Və həmən bəçəy əleyhi bə odəmonən ve bəbin. İsa məbəddə biyədə vince ki, qıləy vevəjeni vəyo dı qılə kopik ijnoy. Çımı pul ve kame? Ve doy zındəniş? Bə şımə votdəm. Im kosibə vevəjeni həməsə ve pulış doy. Çumki əvon həmmə ıştə vari ziyodə beku dojone. Əncəx ım jen kosibən bıbə, ıştə nunə puljən doy. Oxo, ıştı jıqo qəp je çı həx heste? Bə tı ki ixtiyarış doə? Esə mı şıməku xəbə sedəm. Bə Yəhya vaftiz karde səlahiyyət Xıdoku omə be, ya insoniku? Esə çiç bıvotəmon? Əqər bıvotəmon Xıdokuy, əv bəvote boçi bəy inamış nıbiyon? Əqər bıvotəmon Xıdoku ni, peşə çoknə bəbe? Həmə zındən ki, əv peyğəmbəre. Əmə zındənimon ki doə je. Mınən ımoni de çı səlahiyyəti kardedəm, nıbəvotem. Qıləy odəmi yolanqə boğ bedə. Əy bə co kəson icarə doydə və ıştən uzun mıddət bə co vırə şedə. Peşə anqı qırdə karde vaxt omeədə, əv ıştə nokonədə qıləni bo ıştə pay se qorşox bə boğ vığandə. Və əy bə odəmonə kuyedən və təyli dəro kardən. Peşo əv con okə vığandə. Əvon əçəy həmin nokən kuyedən və təyli bə dumo dəro ğandən. Boği sohib ıştə seminci nokə vığandə. Əvon əyən kuyedən və hiç çi doydənin. Boği xıvand mandə mətəl. Çiç bıkəm? Mı ıştə zoə bəvğandem. Əvon bəy hurmət bəkən. Əncəx əvon sohibi zoə vindeədə bə yəndı votcone: Im boği sohibi zoəye. Əy bıkıştəmon, boğ bəmə bəmande. Rəbb, peşo çiç be? Peşo əvon əy kənoədə kıştedən. Şımə çikonə zındon, peşo boği sohib bəvon çiç bəkə? Boği sohibən əvoni bəkışte və boği bə co kəson bədo. Bəvədə çı yazı məno çiçe? Bənnon bo binə lozimsə zınə kərpic. Peşo çı binə ən lozimnə sığ bəbe. Əgər i kəs çı sıği səpe bıqıno, tikə-tikə bəbe. Ya əgər ım sığ çiki səpe eqıno, əv ə odəmi hırd bəkə. Məllim, zındəmon ki, tı çiç votdəş duze. Zındəmon tı bə insonon vəzifə fik doydəniş. Tı çı Xıdo roy nişo doydəş. Bəmə bıvot, çəmə bə Roma imperatori vergi doy bə ğanuni zidde ya ne? Rəbb, tıku sıxanjon sepedə. Bəmı qıləy kopek nişo dən. Çı kopeki səpe çiki nom və şəkil heste? Sezari! Bəvədə çiç çı Sezariye, əvoni bə Sezari bıdən. Və bə Xıdo Xıdo şeyon bıdən. Isə çiç bəvoten? Behəmyozə nunon bayrəm bə Pasxa ğıboni kışte vaxt oməy. İsa Peteriş de Yəhya bo Pasxa sufrə okarde vığandışe. Mı ve pidəme ki, nəvəzo kəşe de şımə vırədə Pasxa harde bəhəm. Əncəx bə şımə votdəm, çı Pasxa tam məno Xıdo dərgahədə nıdo bə, mı çımədə nıbəhəm. Şukur bəştı yoliyəti, ey çəmə Rəbb Xıdo. Tıniş bən qıdoy məhsul doə kəs. Imi peqətən və ıştə arədə bölmüş kən. Bə şımə votdəm ki, Xıdo dərgah nıbə, mı çı ın qıdoy məhsulədə pe nıbəşomem. Şukur bəştı yoliyəti, ey çəmə Rəbb Xıdo. Tıniş çı zəmini nun doə kəs. Im çımı bo şımə doə bə bədəne. Imi mıni bə yod dəne qorşıq bıkən. Im uxur çımı bo şımə əhdi cədidi xune. Bə mı xəyanət kardə odəm ısə bı sufrə sədə nıştə. İnsoni zoə bə Xıdo iradə uyğun bəmarde. Vay bə odəmi oğli ki, bəy xəyanət bıkə. Hiç vaxti. Hiç vaxti. Jıqo nibəbe. Rəbb, bıvot kiye? Şıməndə ən yol odəm həməsə sari bənine. Və rəhbər bənə xıdmətçi bıbu. Bo harde nıştə kəs yole, ya ko kardə kəs? Əlbəttə, bo harde nıştə kəs. Mı bə şımə ğulluğ kardə kəson dılədəm. Çımı bütün sınağonədə şımə de mı mandon. Çımı pə bəmı doə ixtiyarədə bə şımə bədom. Şımə de mı i vırədə bıhayon və pebəşomiyon. Və şımə çı İsraili 12 toyfə idarə karde qorşo taxtonədə bənışteyon. Yəğın ki, satxın nıbəbe. Şimon, Şimon, bımand. Şeyton şıməni imtahon kardeş bedə. Çoknə fəhlə qandımi cəviku co kardəbu, şımən çoku yavəku co bıkən. Şimon, bo şımə dıvo kardəm ki, imonon kam nıbu. Və şımə bəmı oqardiyədə bəştə bıvon zu doəniyon. Rəbb, ısə de tı bə har vırə şe hozım. De bə mardeyən. Petr, bə tı votdəm, tı xoruzi handesə bənav mıni zıne se kərə inkar bəkardeş. Mı şıməni bepul pavo vığandiyədə çiçon bəkam be? Hiççi. Har şey heste be. Əncəx ısə çiçon heste, de ıştə peqətən. Çiki ğılıncış ni, ıştə oləton bəhvato və bıstəno. Bə şımə votdəm, yazdonədə nıvıştə bə, əvşon de qınokaron ijon qəte. Çımıku nıvıştə bə şiyon duz beşedən. Əmya dı qılə ğəmə heste, Rəbb. Əni vəse. Dindaron İsaku ıştə coni roxne qorşi bə i vırə qırdə bəbin. Peşe şeyton çı İsa 12 şagirdədə qıləy bə Yəhuda İskaryotış royku bekarde. Yəhuda İsa çoknə qəte barədə de dindaronış məsləhət karde. İsa Yerusəlimo bə Zeytun daği bo dıvo karde şe. Dıvo bıkən ki, şımə nəfsi dumo nışon. İskaryot Yəhuda İsaş bə 30 qılə gümüş həvate. İsa zındə be əçəy bo insonon qıno qorşi marde nez bə və dıvoş karde. Ey pə, əgər tı pedə, ım oxori çımıku rədd kə. Əncəx ım çımı ne, ıştı iradə bıbu. Peşe Xıdo mələki zühurış karde və bəy zuj doy. Çəy ak bənə yolə xunə damciyon bə zəmin eməyn. Boçi hıtedon? Bəştən və dıvo bıkən ki, nəfsi dumo nışon. Yəhuda. Tı bə İnsoni Zodə maçə xəyanət kardəş? Rəbb, qılınc lozim bəbe? Əy rə bıqətən. Orıxnən. Im möcüzəye. Şımə bəpe dumo mı dı qılınci bənə cinayətkari dumo ome omə bə bəyon? Mı har ruj məbədədə de şımə bedəbim. Mınən bəvədə boçi nıqəte? Əncəx ısə şımə vaxte və zulməti zu hukm kardə. Əy bıqətən. Əy çaş kən. İsəjon qəte və bənə İsraili poço bə ləğzon noe. Imən poço örtuqe. Bıvot, ısə çiç be bəzne? Iştı yoləti əməni xilos bəkə, bəmə komək bəkəş. Im odəmən de İsa be. Çiç? Mı əy çəyzındənim. Mı əvınım i vırədə vində. Əmə ıştı nokəmon. Hə, bı odəmi jıqo səpedə kəçk ne? Hə, tınən çəvondəş. Əv mı bənim. Mı odəmım de İsa i vırədən vində. Əvən çı Qalileyəkuy. Rədd bıbi. Mı zındənim tı çiç. Çiç kəp jəydəş? İsa bə Petri dəş karde. Bəvədə Petri Rəbbi sıxanış bəsə dəşe: Tı xoruzi handesə bənav se kərə mıni zıne inkar bəkaş. Rəbb, lovə kardəm, ro nişo də. Tı bəştə yoləti qorşi ğə komək bıbi. Tı çəmə pəvoni qıno kardeyədə əvoni baxşə. Tı bəvoni rık oməy, əncəx məf nıkarde. Çünki tı əvoni ve pidəbe, bəştə əhdi sadiq mandiş. Tı rəhm karde. Ki tınış jə? Peyğəmbərəti bıkən. Tıni ki jəje? Vəse. Votme vəse. Əy bə məhkəmə bıbən. Bəşt. Dindarə rəhbəron İsəjon bə təhğiğat barde. Bəmə bıvot, tı həmin Məsihiş? Bə şımə bıvotım, bəmı inanmış nıbəbeyon. Əqər bə şımə sual bıdəm, bəmı cəvob nıbədoyon. Çı ruji peştə İnsoni Zoə çı ğıdrətinə Xıdo tono çəy rostədə bəbe. Demək, tı Xıdo zoəş? Ha, əv mınim. Ki bə jıqo qəp jəy ixtiyarış doə? Əv qınokare. Əmə ıştə məsəmone, əy çiçış vote. Əy Pilati tono bıbəmon. Ha, ha, bıbənəy. Bılı, dəvar. Əvon İsajın çı Roma ən əzəzilə hukumdar bə Pontis Pilati tonışon barde. Əv bə həzo-həzo odəmon ehaşte bais bəbe. Oxo şımə maştə-maştə iyo çiçon pidə? Im odəmon təxribat bardeyədə qətə. Əy məbədi vıjorış bəyəndı jəy. Bəy çı cəzo bədoyon? Əy həbs bıkən. Bo çımi qəte səbəb vindənim, hiç səbəb. Əv qınokare. Votdəbe ki, bə imperatori vergi mədən. Votdəbe ki, az Məsihim, podşom. Podşo? Tı çı yəhudiyon podşoş? Ha, ıştı votəye. Əv Qalileyədə be, esən iyo omə beşə. Qalileyə? Im odəm Qalileykuy? Bəvədə, əy Herodi tono bıbən. Əv ki Yerusəlimədəy, jəqo ni? Əy Herod bəzne. Tı ıştəni ki hisob kardəş? Iştı şoqirdi votə odəmon ki? Bütün cəmaət ıştı meclisonku qəp jeydə. Bo mınən çiçi bıkə? Ağa, əv cəmaəti royku bekardedəbe. Əv votdəbe ki, mı podşom. Im odəm podşo? Əlahəzrət. Bıkuyənəy. Əy Pilat tono bıbən. Im çəy odəme. Çı odəmi vey yolə qınoj ni. Mı bəy cəzo bədom. Be bəşe, bəşe. Tı sıxan doə be, bı rujonədə i kəsi bo əmə azad bəkəş. Tı Barbasi azad kə. Duze. Əncəx ımi rədd kə. Barbasi bəmə bıdə. Əy məhv bıkən. Ha, əy əştən. Tı, tı, bıjən. Pilat, boçi çəş kardedəş? Əv Məsihe. Bəy boçi əzob doydon? Əy məjən, əv Məsihe. Əçəy ğıno ni. Əy rost kən. Bəvədə cəmaəti və dini rəhbəron tələbşon karde ki, İsa bə çarmıx okırnın, çəy əvəzi Barabasi azad bıkən. Peşi Pilati bo İsa bə çarmıx okırneş hukm doy. Çəğın üsyan rost kardə və odəm kıştə Barabasşon azad karde. Tı, rədd bi, rədd, dəvardən. Çəyku dəro bən. Rədd bi, rədd bi, rədd, dəvardən. Rədd bən. Dəvar. Royku rədd bıbi. Votdəm rədd bıbən. Rost bi. Rost bi. Ey! Iştı nom çiçe? Mı Kiryonıjə Şimonim, ağa. Dığın dəvar. Jiyə bıbırın. Çəy peqət. Rə bılığ. Rə. Rə. Bəşi. Çığın royku dəvar. Rə, dəvar. Dəvar. Bo tı bıomedəmon, Rəbb, ovi peşum. Peşum, Rəbb, peşum. Yerusəlimi jenon, bo mı məbəmən. Şımə boştə əğlon və boştə bıbəmən ki, əgər əvon tırə toğon jıqo kardəbonsə, bini bə hışkədoy çiç bəkən. Xıdo bə tı komək bıbu. Bə tı dıvo bəkamon. Rə. Saru, rə bi, ğırvə. Ğırvə. Im çiçe? Rə bi, ım çoknə piye? Ğırvə. Bılığ. Rə bi. Tore əvə nav bışi. Rə bıbi. Əy dəbostən. Rost kə! Tı mıxi bıjən. Əni vadən. Ey pə, əvoni bıbaxş. Əvon zındənin çiç kardedən. Tı har şey zındəbiş, ısə ıştəni xılos bıkə. Əgər Məsih, ıştəni çarmıxi xılos bıkə. Isə tı mecizə nişo də. Xıdo peyğəmbəron həzo soron bənav votəyon bə vırə rəsəy. İsəjon dı qılə dızdi arədə bə çarmıxşon okırniye. Əğlon, diə kən, ım olət adi olət ni. Bıdə, rədd bi, ne mədırın, mı dıtıme, pış şodəmon. Iştı bəxti vardıje, tı əy çiç bəkar, əv ısə ıştıye. Əçəy səyku "Im çı yəhudiyon podçoye" nıvıştə bə lövhəjon jəy. Əgər yəhudiyon podşoş, ıştəni xılos bıkə. Ey, tı Məsih nıbiş? Isə ıştəniyən, əməniyən bıroxın. Tarsedəniş? Bəy eyni hukum bə Əncəx çəy hiç qıno nije. Tı oqardiyədə mıni bə yod dənə, İsa. Bə tı duzi votdəm. Tı ımruj de mı i vırədə cənnətədə bəbeş. Niməj be, birdəm har tərəfi zılmoti eqəte. Əy 3 saatış dəkəşəy. Və məbədi pardə duz moynəku dı poə be. Ey Pə, ıştə ruhi bəştı dast doydəm. Əskəron yoli har şey deştə çəşonış vinde, peşo bə Xıdoş imon karde və votşe: Ey ilahiyə Xıdo, əv həğiğətənən memun be. Bə vaxti Arimatiyə şəhərədə Yusifə nomədə qıləy odəm hestbe. Əv çı dindaron məclisi ən salehə və çı İsa bə çarmıx okırne rozi nıbə odəmonədə qıləy be. Əy Pilatiku xahişış karde ki, İsa cənazə bə tojə ğəb bınən. Əmə çı Rəbbi cənazə vindemon pidə. Hiç əkəni, əncəx bışəmon. Esə şəşminci ruje. Həftə oxo biyədə İsa tərəfdarə jenon sub çəsə ıştə hozı kardə şiyonjon peqəte və çəy ğəvi tono oməyn. Ğəvi qəviku noə bə yolə sığ çəğın bə kəno eqıniyə be. Əvon vəyədə şiədə İsa cənazə vəyo nıbe. Boçi şımə diriyə odəmi mardon dılədə axtar kardon? Əv iyo ni, əv bəju bə, bəştə yod dənən. Əv Qalilədə biyədə bə şımə çiçiş vote: İnsoni Zoə bə qınokoron dast doə bəbe və əy bə çarmıxo bəkırnen. Semici ruji əv vijnən bəju bəbe. Quş dən, sığ çəğın qılo bəbe. Əmə əy dəşimon. Çəmə Rəbbi cənozə vəy nıbe. Çiç? Rəbbi cənozə vəyo ni? Dı qılə merdi çəmə tono ziyurış karde. Mələkon bənə həşi parıldəmiş bedəbin. Bəmə jon vote ki, sağə odəmi mərdon dılədə boçi əxtər kardən? Duzi votəm? Duz votdən. Duz votdən. Əvon mıni vinde, bışən ıştən bəvindən. Çəy ğəf təy be, çəmə Rəbb vəyo nəbe. Petr, tı bəmə inanmış bəbi. İsa ıştə dı qılə şoqirdi tono zihurış karde. Əvon de həyəcani bı barədə bə co qılə şoqirdon bo xəbə doy vitin. Rəbb həğiğətənən bəji bə, Şimoniyən əvış vində. Əmə əvmon roədə nıznəmone. Əv nuni poə kardeədə əvmon zınəy. Əmə osədə əv vəyo boçi şəniye? Bə şımə sulh bıbu. Boçi narahatiyon? Boçi şımə bə mı jıqo de şubhə dəkardon? Dəkən, çımı daston, çımı lınqon və bəvindiyon, mı ıştənim. Dast bıjənən, mıni bəzneyon. Ruh vədə bənə mı nə hastə bedə, nə bədən. Mı de şımə biyədə çəşon həqqədə bə şımə votən be. Çımı həqqədə Musa ğanunədə, peyğəmbəron kitobonədə, məzmuronədə nıvıştə bəşon duz beşənıbin. Im nıvıştə bə ki, Məsih əzob kəşəniye, mardəniye və semici ruji bəji bəniye. Və əçəy nomədə bə dınyo bütün milləton qınonku bağışlamış be qorşo tobə elan kardə bəbe. Şımə Yerusəlimiku həmin şeyon şahidoniyon. Və mı ıştə Pə vəd kardə şeyon bə şımə bəvğandem. Şımə Yerusəlimdə çəş kən, ənə ki çı osmono bə şımə ğıvvə oməy. Xıdo bə şımə bərəkət bıdo. Zəminədən, osmonədən bütün səlahiyyət bə mı doə bə. Şımə bışən və bə dınyo bütün milləton Pə, Zoə və Muqəddəs Ruhi nomi vaftizi omitən. Və bəvon çımı bə şımə əmr kardə bütün şeyon əməl karde omitən. Və mı həmişə ta tobə dınyo oxo de şımənim. Amin. Mıqəddəsə yazıyonədə Xıdo bə insonon vədış doə be ki, Məsih bo dınyo xılos karde bome. İsa Məsih həyat həğiğətən nişo doydə ki, əv çı peyğəmbəron votə şəxs be. İsaya peyğəmbəri çəy həqqədə jıqo votəbe: Bakirə kinə bəəğıl bəmande və çəy zoə bəbe. Çan əsron bəpeşt İsa jıqo moku be, çı peyğəmbəron votəyonış təsdığ karde. Mıqəddəsə yazıyon xəbə doydən ki, ım mıqəddəsə əğıli nom çı Xıdo zoə bəbe. Çımi məno əve ki, əv çı Xıdo ruhaniyə zoəye. Əmə ımi çəy həyatədə vindəmon. Əy bə insononış şəfoş doy, çəvon qınonış baxşəy, insononış bə Xıdo tərəfış okırniye. Bə insonon çı Xıdo səltənətədə vırəş vəd karde. İsa votşe: Çımı coni hiç kəs se nıbəzne. Mı əy ıştən bədom. İsa həyat həm çı peyğəmbəron votə sıxanon, həmən Xıdo kəlomi həğiğət beş təsdığ karde. Peyğəmbəron jıqojon votə: Xıdavəndə, ıştı kəlmon ğısursız, həmən əbədin. İsa ıştən Xıdo kəlmon həqqədə jıqo votşe: Zəmin osmon məhv be bəzne, əncəx çımı kəlmon hiç vaxt məhv nıbəbin. İsa bə dınyo bəmə mənali həyat doy oməbe. Əncəx insoni bə Xıdo itaətsəti karde qoşığ çı Xıdo royku beşe. Çı insonon ım hərəkət əvonış Xıdoku co karde. Mıqəddəsə yazıyon votdən ki, həmə insonon qınojon kardə. Çı qıno nəticən insoni mardeye. Im mardi ruhaniyə mardeye. İnsonon Xıdoku dəro eğandə. Çoknə ki Xıdo çı İbrahimi zoə ğıboni əvəzi boəy ğuçış vığande, jıqoən bo insonon qınon qorə İsa Məsihış ğıbon doy. Əçəy həyat, marde, dirilmiş be, bə inanmış bə kəson əçəvon dı Xıdo bə munasibətış bərpa karde. Esə bə İsa Məsih inanmış bə kəson əncəx qınon bağışlamış bənin. Əvon həmən Xıdo muhakiməku əbədi azad bən. Xıdo bəvon cənnətış vəd kardə. Əvon vəyə həmişəlik bəmanden. Im ruj İsa Məsih insonon çı qınonku bo azad be van kardə. Bə İsa Məsihi inanmış be komsə dini ğəbul karde ni, çımi məno əve ki, İsa şımə kəybədə mandə, jıqo votdə: Mı kəybə qəvədə mandəm, kəybə kuyedəm. Şımənədə ki çımı vanqi bıməso, ıştə kəybon bo mı okə, mınən çəy tono bomem. Çımi məno əve ki, əmə bəpe bə Xıdo tərəf oqardəmon. Bə İsa Məsih inanmış bıbəmon ki, əv bə çəmə həyat daxil bıbu. Əv çəmə qınon bağışlamış kardə. Əməni bəştə iradə uyğun dəyiş kardə. Dı İsa fikiron iqlə rozi be vəs kardəni. Əmə İsa Məsihi dı imoni ğəbul kardəmon. Imən çəmə iradəku asıliye. İnsonon İsa Məsihi ğəbul karde hozı beyədə, bəy adi zıvonədə dıvo kardən. Yəğin ki, esə tı ıştə həyati bə Xıdo doy hozış. Bəvədə ım dıvo ıştə dılədə təkrar bıkə. Rəbb İsa, çımı bə tı ehtiyocım heste. Çarmıxədə bo çımı qınon marde qorə bə tı minnətdarim. Mı ıştə qınon etiraf kardəm. Esə çəvonku tobə kardəm. Mı ıştə həyati kəybon bo tı okardəm. Tıni bəştə xilaskar Rəbb ğəbul kardəm. Çımı qınon baxşe qorşıq, bəmı əbədi həyat doy qorşıq bə tı minnətdarim. Bənə ıştə şagirdon mıni ıştə piyəy bıkə. Amin. İsa ıştə şagirdon həqqədə jıqo votdə: Çımı pəson çımı vanqi zındən, mınən əvoni zındəm. Əvon çımı dumo omedən. Çı İsa bəştə şagirdon vəd kardə mənaliyə həyati malik be qorə, əçəy şagirdon har ruj bə Xıdo dıvo kardən, çəy kəlomon handən, ya ım bəvon quş doydən. Əçəy şagirdon bə co insonon çəy həqqədə votdən. Dı co imonniyon vaxtaşırı görüşmüş bedən. Əçəy ğıymətinə vədi ıştə yodədə oqətən. İsa votdə: Osmonədə, zəminədə bütün ğudrət bə mı doə bə. Mı detobə dınyo orəxi hejo de şımə bəbem.